Elias cu zan khuamui ah Bawipa hla in an thangṭhat. Revival a tlung, thir tin an tla, thonginn kutka ai hung, luatnak khua a tei. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar innak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cai phuang. Dam lio caan lawngah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak zan khuamui ah na thangṭhat kho maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam, sisehlaw sungh caan ah na thangṭhat kho maw? Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar innak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cai phuang. Chun ni ceu ah Bawipa thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw zumtu nun thuk a ngeitu cu dawtmi hna ruak cung zongah an lam i thihnak nih tei khawh lo nun cu a langhter. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar innak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cai phuang. Kan biakmi Pathian a hmaisa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuni hna cu nikhua hna hung chia. Khat lei ah kan Khrihfabu nan theih cio bantuk in ngaihchiatnak a tongmi hna kan van um hna tikah biakinn ah rak phanmi minung zong atu hi ruah ning bantuk an si tuk lo. Asinain van i phua pah cuahmah ṭheo lai ti kha ruahchannak kan ngei. Culawng si loin tuni ah kan Khrihfabu ti bantukin ngaihchiatnak a tongmi kan upa hawi simi upa Tin Peng Lian a chungkhar zong hika hmun tein Khrihfabu nih kan i ngaihchiat pi hna ti te zong kha a hmasa te khan van chim ta ka duh. Cu lawng si loin nihin ni tiang khattelei khattelei ah hika ngaihchiatnak tongmi tete hna zong ummi hna ti thawng hna kan theih hna tikah duhning nan inn nan lo zong kan leng ka in kan chuak lang kho lo. Sihmanhsehlaw hika Khrihfabu tein thla kan campiak ko hna, Pathian tu in hnem ko hna seh ti te kha van chim ta ka duh. A hmasa te khan kan bulletin kha ai thlengmi te kha van remh ta ka duhmi um i ka van remh ta lai. Hika hramthok thlacam timi Pi Mary kam timi kha a si thiam lo caah hika ah kan nu bik a simi Cici nu nih khan hramthok thla kan campiak te lai. Cucun makha pin ka cun nanmah le nan caan cio te khan dir keimah kha dir hau ti loin nanmah le nan caan cio ah hmang kho ding khan rak dir te law thawhlawm khol lai te tu khan keimah ka hong dir te la ti zong kha hmasa ah van chim ta ka duh. Cu lawng si loin hmaizar caan hmangtu ding i solo kan timi kha a min then kha kan philh sual caah hmaizar solo kan sak piak tu ding kha hika kan fanu Eliezer dawtmi si te la timi te kha van chim ta ka duh. Tuni cu kan mino hna nih biakinn hiti bantukin sunglawi tein na van kan ṭamhpiak tikah nan cung kan lung ai lawm taktak, kan lungthin tampi na van kan thlen. Hi hnu hmailei zongah mino cawlcanghnak hi Khrihfabu nih kan i bochanmi hna, kan i hngatchanmi hna nan si. Nanmah cawlcanghnak hi nih hin minung tampi kan lungthin na kan thleng khawh. Hiti bantukin Khrihfabu caah zaanghlei kan cawipiak lengmang ding in thazaang kan chuahpiak lengmang ding in zaangfah kan van nawl hna. Nan cung kha kan lung ai lawm taktak ti kha van chim ta ka duh. Tuzing ah hin van chim ta ka duh ṭhan komi cu kan Khrihfabu a tuan deuh zongah khan bulletin hna cu kan rak langhter. Tuni hin a cheu cu kan van hmu tuk hna lo, ngaihchiatnak lei hna ah nan ṭhut dir a si men la ti kha ruahnak ka ngei. Kan Khrihfabu chungah kan pa bik, kan nu bik dirhmun a dirmi Johan Pi le Pu nih hmaithla ni 25 ah faparo sung an ngeihmi kha Laibu kan er la an ti. Kan hnulei ah bulletin cu an langhter. Asinain ka cung te hin van nolh ṭhan ka duh. A chim zong an chim cang ṭheo la ti kha zumhnak ka ngei. Tuni biakinn hna hi ti bantukin nan van kan ṭampiak, kan mino hna nih nan van kan ṭampiak ti khan ka lungthin hong chuak taktak. Hi tluk in kan Khrihfabu ah nu kumkhua lei upa cem nutar patar a fawinak hei chim cun nupa patar dirhmun a dirmi hna nih an neihchiah sunglawi tein hi te bantukin thil tuah an timh tik hin kan cung an lung ai lawm taktak. Anmah lawng an si lo, an fale te hna zong nih khan a hihi kong ah hi kanmah cio zong ti bantuk khan an van timh tikah khan amah Johan pi le pu lawng si lo an fale te an dihlak cung khan lunglawmnak tampi ngei ti te kha ka han van chim ta ka duh. Cucaah cun a zeiti si paoh zongah anmah nupa an van pum kho lo zongah an fale te pawl zaangfah tein van kan dirpiak ta law ka te khin lunglawmhnak ah zapei bengh piak ta hna si ti te kha van chim ta ka duh. Zaangfah kan van nawl ta hna, chungkhar pawl van kan dirpiak ta law. Se kan lawm ngai lawm taktak, zapei bengh piak ta hna si. Tu chun tu zan ah pum dih bakin kha kong kha zeitin thla kan tuah lai, zeitin thla kan ti lai ti kha Khrihfabu chai khawng sin nan ceih te lai i kan cawlcang kan ṭhut dir ning kong tu kha cu hmaizah zarh lei tu khan thawngpang kan thanh ṭhan te hna lai. An cung kan lung ai lawm taktak. Zeitin thla caan kan hman lai timi kan lung chung te kan i ruah cuahmah lio kha bantukin thil an van tuahmi kan hmuh te kan lung ai lawm. Pathian tu nih an chungkhar dihlak thluachuahnak i lamhruai umpi zungzal ko hna seh ti te kha a hmasa te khan lawmhnak pe par van chim ta ka duh. Tuchun cu ka chim bantukin Church Council meeting un si lai caan kha kan caan kha rianrang deuh te khan kan van kal ko lai ca kha ruah zia zong van kan thiam pah te ko ti kha zaangfah kan van nawl ta hna. Kan Bible ca ka rel lai, Bible ca ka rel khawh in hika ah cici nu nih thla kan campiak lai, kha te khan kanmah le kan caan cio te khan caan hmang kho ding kha Bawi Khrih min in zaangfah kan nawl ta hna. Bible ca kan rel hna lai. Bawipa sinah lunglawmhnak hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Cungnung bik Pathian nangmah min upat in hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Hri tampi a ngeimi tingtang le thanglawi awdawh he a fekmi na dawtnak, thangṭhat in zing fate hlasak le zumh awk tlak na sinak zan fate in thanh cu a nuam hringhranmi a si. Bawipa, thil lianngan na tuahmi nih ka lung a ka lawmhter. Na tuahmi thil ruangah hin na tilmi thil ruangah cun lunglawmhnak in hla ka sa. A biathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu hramthok thlacamnak kan colh ko lai. Thlacam hna sih. Dawtu kan Pathian, zarhkhat chung kan nunnak lam na kan hruai. Kan nunnak hna sehkan pakhat te hmanh kan uk khawh lo lio caan ah ECBC Khrihfabu a hme bik in a lian bik tiang zarhkhat chung kan nunnak damnak le daihnak in lam na kan hruai caah hmasa bik kan sinah lawmhnak bia kan chim. Dawtu kan Pathian, tuzing na thawhṭhan ni thiang sunglawi chung zongah hiti bantuk in caan ṭha caan sunglawi na kan siampiak i nangmah thangṭhat dingin fanu fapa hi zat zong na biakinn thiang chung kan ra ṭhan. Dawtu kan Pathian, tuzing caan ah hin aw minung mithmuhnak le hna theih duhnak ruang a rami kan si lo. Na bianung le na thawngṭha le nunnak changcheu ding in hika hmun ah Bawipa na bianung hna thei ding kan rat tikah hin kan rat lei caan ah kan taklawng pin ra ko hmanh u sih. Tuzing caan nangmah kan in thangṭhatnak thangṭhatnak hlan siseh, Bawipa thawngṭha chimnak in thlazacamnak in Bawipa na fale hna hi nun tampi a neimi kan si khawh nakhnga ca dingah thlaw kan chuah ko. Tuzing caan ah dawtu kan Pathian kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tongmi le thihlohnak a tongmi hna an ca zong thla kan cam. An umnak kam hmun ah an thinlung kehkuainak nang nih hnem hna, an mitthli nang nih hnawhpiak ko hna. An ca hrangah tuah khawhmi zeihmanh kan nei lo. Bawipa, na hmaika kan chim khawh tawk te lawng hi a si ko. Nangmah tu nih an herh ning cio thlaw chuah ko hna. Tuzing caan ah Bawipa, na biakinn thiang chung kan phak hnu ah hi kan nunnak le kan caan zong hi kanmah ta si lo, nangmah tu nih lam rak kan hruai ṭhan. Kan tuahsermi vialte hna zong hi nangmah sunparnak ca ding si ko seh. Na ram a kauhnak ca ding a si selaw, na fale hna nih nun tampi kan neih khawhnak hnga ca ding thlaw kan chuah ko. Kan khomnak a hramthok a lai donghnak tiang Jesuh na kut chungah ap in lawmhnak chimbun thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan pekmi kan Pathian a hmaisa min thiang thangṭhat in um ko seh. E, a dir khomi kan dir hna la le a dir kho lomi zong kha kan ṭhut hmun te Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. I a pakhatnak ah khuaruahhar vel timi Pathian kan rak thangṭhat ding kan sawm hna. Zawtnak le muihnak vialte a teitu, sunglawi bik dawtnak vel sung a ngeitu, sunglawina Bawi bik, Bawi vialte cung i Bawi. Vawlei dihlak zong a hnin dih hna i khuaruahhar sinak a langhter khotu sunparnak Bawi bik, Bawi vialte cung i Bawi. Khuaruahhar vel a si, donghmi ngei lo dawtnak. Kan ca chiatsernak tuah, kan ca vailam na phor, na nunnak na pek, kei luatnak ding caah. Oh, tlei ram vialte uktu cerlian ni bangin ceunak he khat ni sunparnak bawi bik bawi vialte cung i bawi khuaruahhar vel a si dongh ni ngei lo dawtnak kan ca chiatsernak tuar kan ca vailam na phawt na nunnak na pe kei luatnak ding caah. Oh, Jesuh kan thangṭhat na tuahmi vialte ruangah. Thangṭhat a kan thami tuufa Thangṭhat a tlak thihnak teitu Bawipa Thangṭhat tlak kan thami tuufa Thangṭhat a tlak thihnak teitu Bawipa Thangṭhat tlak kan thami tuufa Thangṭhat a tlak thihnak teitu Bawipa Thangṭhat tlak kan thami tuufa Thangṭhat, thangṭhat, thangṭhat Khuaruahhar vel a si Dongh ni ngei lo dawtnak kan ca chiatsernak. Jesuh nih an auh cang, vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Biakam a tling, vancungmi vialte nih khan a nawl ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak, zinglei lunglawmhnak ṭha bik, khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Lam hlapi ah zanlei darkhin thawng bangin vawlei cungah Jesuh thawng a thang cang. Thawng tampi thil rit a phurmi vialte nih tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra. Biakam a tling, vancungmi vialte nih khan a nawl ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak, zinglei lunglawmhnak ṭha bik, khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Ngaihchiatnak caan kha atu sau hmanhsehlaw khua mui hlawt in lawmhnak khua a ceu lai. Rethei mi kal nak lam kha a dih tikah thlarau hnangamnak sui khua ka phak lai. Biakam a tling, vancungmi vialte nih khan a nawl ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak, zinglei lunglawmhnak ṭha bik, khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing cu kan biakinn in van ṭam le a kainak le a luhnak hmanh kai hngalh huaha lo le rak ka ngaithiam ti kha zaangfah kan nawl ta na. Tuchun ni ah Pathian nih hlam a kan hruai. Thih lonak chung zong in luatnak a kan pek. A hmasa bik ah Pathian min thangṭha si ko seh. Tu hi Christmas kan van naih zuahmah i thinlung zong ai thleng zuahmah ve. Tuzing zong hlasak a nuam bak worship na kan hruainak cungah siseh, music na kan hruainak ah siseh, media na kan hruainak cungah siseh, nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Zeicahtiah nan thiam chin lengmang, music tuahto zong nan thiam chin lengmang, a ngeih nan nuam chin lengmang ko timi kha nan cung zong a lawmhnak van chim hmasat ta ka duh. Hawi dang ah khan cun kan hna nih hin a celh tawn lo caan khi a tam ngai tawn. Nihin cu nan music zong a ṭha, kan hlasak zong a nuam ti kha ka hmuh tikah kan zapi te nan cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ko timi te kha thawng thanhnak ah hmasa te van chim ta ka duh. Nihin hi kan pumhnak hi a ran khawh chung kal ding phun in kan hauh tikah khin thawngthanhnak zong hi a ran khawh chung ka van kal ve ko la timi ka ka van i zuam la. Nihin hi pumh dih bak tein Chai Council meeting um ding si caah khan Chai Council i ai tel dingmi minung paoh kha zaangfah tein nan thadit nan zakbat ko zong Khrihfabu caah nan thazaang nan thaditnak kha van pe ko law timi kha zaangfah ka van in nawl ta hna. Kan chairman nih thawng a thanh bantukin kan upa Tin Peng Lian a farnu Marcy Bawi Chin Par nih a kan thihtak tikah Aizawl ah a thih tikah nihin ni zong hi Bawi an khuaruah a har an van a sang Pathian nih lamhruai hna a ruak an tlunpi i atu hi hmunhalh an pha. Hmunhalh in thaizing hi khua an pha te la ti khi tuzing ah kan van a chawnh tikah a van ka chimh tikah khin aho cio zong nih khan thla campiak hna usih. An khua zong dam le lunglawm tein an phak khawh nak hnga ding ah khin thla campiak ko hna usih ti kha thawng ka van in thanh ta hna. Cu si caah cun tuzan kha topi awk a ṭhat lai lo caah Chat Council meeting a si caah khan thaizan kha topinak a si lai i Khrihfabu dihlak thazaang nan chuah tawn bantuk tein thaizan ah nan neihchiah nan chawva he nan chuah khawhnak lai zaangfah ka van in nawl ko hna. Cun lawmhnak bia chim ṭhan ta le thawngthanh ta ka van duh ṭhanmi cu zeithla si tiah cun a luan ciami caan chungah CYO NA pawl nih kan kan hawlpi a kan hlannak ah khan kan hnu te ah kan hnu te ah khan lunglawmhnak roca le lawmh laksawng ah thonghnih te a van kan kuat i CNA CYO cung zongah CY CYO NA cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ko ti kha Khrihfabu aiawh tein lawmhnak bia ka van chim ṭhan ta duh. Cun thawngthanh ding hi a ran deuhnak in ka kal la ka ti hmasa bantuk khan hmaizarh zongah worship ah worship khem ah a kal dingmi kan Khrihfabu in minung 12 ai tel kho dingmi nan si caah hin nan cung zongah kan i lawm. Hi bantuk worship camp nan kalnak zong Pathian nih nan nunnak hi lam in hruai hna selaw Pathian he nan pehtlaihnak zongah Pathian tu nih ṭhawnnak le damnak le ruah khawhnak in pe ko hna seh ti zong kha ka van chim ta duh. Kan Khrihfabu zong nih hi an kalnak chung zongah thlaza campi ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. Hmaizarh kha crusade a si lai caah khan bulletin zong ah tam ial ai ṭial ko cang caah khan mi tampi nan chuah khawhnak lai zaangfah ka van in nawl hna. Atu crusade a kan tuahpiaktu ding hi a thawngṭha chim ngaih zong ah khin a nuam ngaimi si. Pathian zong nih a hman tiin kan ruah. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian nih a kan dawt le kan Khrihfabu chungah hin rianṭuanmi rianṭuan kan si ko zongah khin hi bantuk lio caan te hi off caan rianṭuan company i rian a ṭuanmi hna zong off day nan neihmi chung zongah khin lunglawmh awk taktak a si timi khi van chim ta ka duh. Khi chung zongah kan zapi te khin vacation ai lak khomi nih a rianṭuan dingmi hna nih vacation a lak ve law Pathian thawngṭha hi ngai kho hna usih timi khi sawm kan van in duh ko hna. Cun kum hi a dih dengmang cang caah hin tukum kan thawhbur hi a tam. A zei hi ka hin kan thawh le a zei ka hin kan tho rih lo ti hmanh hi kan i fian lo lio caan zongah nihin ni ah van thanh ṭhan ta ka duhmi cu kan bil te zong nan cungah hin Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. A tho rih lomi kan ca zongah thawh khawhnak caan sung Pathian nih kan pe selaw kan nunnak a kan hlatmi caan chungah hin building ca hin a thomi zat thawh dingmi zat a kan tukmi te kha kum dih hlan tein kan thawh khawhnak hnga dingah thazaang chuah ko hna si ti zong kha ka van in sawm ṭhan tu ta duh hna. Cun a donghnak te ah van chim ṭhan ta ka duhmi cu kan cabawm tu zing ah cabawm kan phawtmi hna kha kan hnu zarh ah cabawm ca cakuat kha CBC USA lei nih a van kan phak tikah khawmh hlan ah khan meeting kan tuah manh lo caah khan khawmh khawh khan meeting kan tuah i November thla chungah ti kha si tikah November thla hrimhrim ah tuah dingmi kha si tikah tuzing te kha caphawtnak ding khan zahan zarh ah khan khumchuah meeting nan upa santlai lo tete kha meeting kan tuah tikah a zeiti si zongah nang nang nih kan Viber te khan ca ṭial law tiah nawl peknak tein kan hnu ah ca ka van ṭial kha. Cucaah cun ca ka van ṭialmi te zong ah khan vairat a cheu cu a van lut pah hrihhreh tawn le khakha nan fiang sual lo tiah thawng van thanh chih ta zong ka duh. Mah hi kan ca te kha kan Lairam ca bawmhnak ah si caah khan CBC te ca kan kuatmi si caah khan kan ceihmi te kha si caah khan ka chim hmasa bantuk nawl peknak bantuk tein thawng kan van thanh hna bantuk te khan nihin ni ah ca tam zeimawzat cu kan phawt hna caah khan hi ca te hi a ra laimi ni 28 ah khin nan van thlak te nak lai kha zaangfah kan van in nawl hna. Zeicahtiah kan Lairam innkang mi hna zeitluk in dah an tem an tuar khikhi te bawmhchanhnak te ah khin tiah CBC USA nih a tuahmi si tikah khin chungkhar hna zaangfah kan vin nawl ko hna. Cucaah cun hi bantuk tein thil kan tuah tik zongah khin kan upa te hin nan upa te san kan tlai lo. Cucaah cun hi bantuk thil kan tuah tik zong kan palhmi tampi um chung zongah kan hngalh lomi chung zongah thazaang nan van kan pek tik zongah khin nan cungah kan i lawm timi te khi van chim ta ka duh. Zeicahtiah kan hngalh lomi pin lei ah khin thil a um tawn caah khin A hngalmi tete nih thawng nan van kan thanh tik le nan van kan tuahpiak tikah khin Khrihfabu aiawh keimah aiawh te le bangin van chim ta ka duh. Zeicahtiah kei caan karlak minung te ka si tikah khin ka hngal lo taktak. Cucaah cun hi bantuk te kan hngalh lomi caan chung zong a kan bawmchantu zong nan cungah lunglawmhnak khi kan nei ko timi te kha van chim ta ka duh. Tuzing caan ah a chuakmi dihlak Pathian nih lam in hruai hna seh. Cung he tang he caan a kan hmanpiaktu dihlak Pathian nih lam in hruai hna seh. Kan hrelh sualmi um si le chairman sin thawng kan van thanh ṭhan te la. Tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca, Pathian sunparnak keimah ka pek cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi, a thi sung bik in a ka dawt cang. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khamh Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khamh Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul thil nuam bikmi, lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum i, dawtnak le velngeihnak an runpi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak i khamh Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak i khamh Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamhtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zong in ka hngah zungzal i, a ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khamh Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khamh Bawi thangṭhat hi. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Si Pathian nih kan Khrihfabu a kan dawt i tu caan zongah nauthar thlacampiaknak in kan Pathian biaknak kan peh lai i cu hlan i kan tuah tawn bantuk tein hla 395 nak te kha kan ṭhutka te si ko nain ṭhu lalek usih law dir lalek ko usih. Kan dir te hna lai i caang khatnak le caang linak kan sak lai. Cu caang khatnak le caang linak caang linak kan sak lio te ah nu le pa nih fa kan neihmi rosung kan neihmi kulpit cung te ah nan rak chuahpinak lai kha Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Tuchun caan ah Pu Bawi Ram Thang le Pi Rem Hlei Sung i an fa Esther Biak Tin Sui le hika Pu Hram Uk Bawi le Pi Cer Chin i an fapa Mark Dawt Ṭha Bawi thlacampiaknak a si lai i kan dihlak in dir hna usih law hla 395 caang khatnak caang linak kan sa hna lai. Kan Bawi tuukhal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram nonak ah khin kan ter tuah, himnak ah tuukawm kan pe. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, kannih kha na kan cawk cang. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, nangmah mi kha ka si cang. Ngakchia sem kan si ka te, na vel ngeihnak kan tlawmter. Nangmah lawng mi khamtu na si, Naunak in kan lutter ko. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na nan dawt i kan dawt ni. Min sung Jesuh, min sung Jesuh, na kan daw i kan daw rin. Baibal ca kan rel hna lai. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Rian an ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na, na fapale nih oliv thing hnuai no bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Zungzal a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih ECBC Khrihfabu na kan dawt, vel na kan neih i hi November a zarh thumnak tiang zong lam na kan hruai, na sinah lawmhnak chim kho dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Hi Khrihfabu chungah nangmah nih maw Bawipa na kan dawt i te le fa rosung thluachuahnak ma Bawipa zarhkhat hnu zarhkhat in na kan pek caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Tuchun caan zongah hika Mark Dawt Ṭha Bawi le Esther Biaktin Sui caah thlacampiaknak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ca zongah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Hi kan fale ma Bawipa nu le nih an pawi hna nakin thlakua chung sibawi te siamah te an i zohkhenhnak ah siseh, Innchungkhar na zohkhenhnak ah nangmah nih na domhtlaih hna, na umpi hna i cu chungin cun maw Bawipa, nangmah dawtnak in hika fanu rosung fapa rosung kut ka tlamtling tein maw Bawipa mithmai thar kan hmuh khawh caah kan i lawm, na min thangṭha si ko seh. Nu le pa a zohkhenhtu hna zong nangmah nih umpi hna law hi fale hi hi neih sawsawh neih si loin a cawmkengtu a zohkhenhtu an sizia hi maw Bawipa nu le pa zong nih an i fian i cuticun taksa in siseh thlarau in hmailei ah maw Bawipa lam a hruai khotu nu le pa an sinak hnga zong an caah thla kan campiak hna. Maw Bawipa pa le nu zong rian an ṭuannak zongah tuni tiang hlawhtlinnak na pek hna bantukin hmailei ah an rianṭuannak zongah hlawhtlinnak pe hna law innchungkhar ah ti le rawl chambau lo tein bil vialte chambau lo te a pe khotu maw Bawipa rianṭuannak an si khawh nakhnga nangmah tu nih lamhruai hna in kilveng ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa cu chungin an fale Esther Sui siseh Mark Bawi siseh maw Bawipa an zohkhenhnak hna tlacham lo tein an zohkhenh hna i an kilven hna i maw Bawipa rosung an si zia taktak in a kilveng khotu an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. An chuah rin maw Bawipa nangmah nih lam na hruai hna i tuni tiang maw Bawipa na umpi hna caah kan i lawm i tuchun caan ah nu le pa nih na biakinn thiang ah maw Bawipa rak chuahpi in hi thlaza campiak khawhnak na sin i apnak caan ṭha zong kan hmuh ca zongah kan i lawm, na min thang ṭha si ko seh. Hi kan fale pahnih zong maw Bawipa hi ram ṭhatnak ram ah an ṭhangcho dingmi an si. Maw Bawipa hi zumlotu hna an tamnak hmunhma ah a ṭhang dingmi an si. Cu lio caan zongah cun nangmah na dawtnak in na velngeihnak in kilveng hna law maw Bawipa hi Pathian um lo tinak ram i an ṭhan cuahmah lio caan zongah maw Bawipa nu le pa siseh Khrihfabu nih maw Bawipa sang le zawl nih hi hna kan fale hna hi Khrihfa nun zeidawh tein a ṭhanter khotu kan si khawh cio nakhnga nangmah nih kan bawm law lam kan hruai ko tiin thla kan cam. Hi kan fale zong tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i an hah uai bal lomi bantukin nangmah nih lamhruai zungzal hna law a tik le cu caan ah maw Bawipa degree sangsang an hmu i nu le pa chungkhar salo rualchan nih bochanmi miphun nih bochanmi fale an can khawh nakhnga nangmah nih maw lamhruai in thlaw chuah ko hna tiin thla kan cam. Tuchun caan ah hi Esther Sui siseh Mark Bawi siseh nangmah tu nih maw Bawipa thlaw chuah hna law damnak pe ko hna tiin thla kan cam. Innchungkhar siseh kan fale caah na sin i kan apnak vialte nangmah nih kan cohlan piak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh oi dang ahcun kutte zong kan i tlai nain zawtnak a um pah rih caah hin a ruah zia tu kan thiam law kan dihlak tu in zapei bek in lawmhpi hna usih. Kha Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Caan a van kan hman piaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha a van chim ta ka duh. Tuchun tu caan zongah ika Bawiram te nan ṭafar tein hiti bantukin nan fale te Pathian sin arnak kulpi cungah nan ṭafar te na hong dir ti ka van hmuh hna te khan kan lawm kan lawmhpi taktak hna. Nan nu nan pa zong an lung ai lawm tuk ṭheo lai ti kha ka van ruat. Khrihfabu zong nih kan i lawmhpi hna. Hi hnu hmailei nan innchungkhar nan ṭhutdirnak tu a Bawipa tu nih lam in hruai ko hna seh ti te kha ka te ah lawmhnak a van peh par ta ka duh. Atu cu kan cawn Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i chawkhawl tu kha hmai hong chuak ta law chaw kan khol lio khan hla hruaitu nih khan hla nan van kan hruai te lai i Khrihfa hlabu 416 kha kan sa te hna lai ti te kha van chim ta ka duh. Se Bible ca kan van rel ta lai. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhenh hna tikah na hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u, a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng an pek hna lai. Atu cu kan mal kan ti khawh tawk cio tein Bawipa sin kan hmuhmi chaw pe dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Chawkholhnak caan si colh ko lai. Khua a dei dengmang cang, Pathian thlaici vor a tho. Nitlak tiangin Bawipa ca ṭuan len ko. Mi thinlung aa tlau cia mi hna kha kawl ṭhan tuah hna. Lungnemnak in Bawipa ca ṭuan ko. Thlaici kha vorh tuah u, thlaici kha vorh tuah u. Fing le tlang le khuaza ram kip ah kal tuah u. Nunnak changcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng aa tom lai. Zingka tein tho u, Bawipa ca rian ot zau ko u. Khuamui tiangin ci ṭha kha vorh len ko u. Zumlonak ngei loin ci ṭha kha vorh zungzal ko u. Zeizong lawhtak ti law Pathian zum tuah in. Thlaici kha vorh tuah u, thlaici kha vorh tuah u. Fing le tlang le khuaza ram kip ah kal tuah u. Nunnak changcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng aa tom lai. Lungnemnak le zuamnak in thlaici kha vorh len ko. Zan ah hna ngamnak kha nan hmuh lai. Thlaici nan vorh tikah ṭha le thinlung zong dong loin thluachuahnak ca Pathian sinah thla cam u. Thlaici kha vorh tuah u, thlaici kha vorh tuah u. Fing le tlang le khuaza ram kip ah kal tuah u. Nunnak changcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng aa tom lai. Dawtnak dong lo nifatin kun nan nak ah lam kan hruai zungzaltu kan biakmi ka Pathian hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung kan ṭuan ko ka hawlnak cio le kan umkalnak cio ah teinak na ngamnak he lam na kan hruai lawng si loin ka Pa tuchun caan hna zongah kanmah le kan ti khawh tawk kan sian tawk na sinah kan rak put cang. Thawhlawm siseh Bawipa cheuhra chikhat siseh biakinn saknak seh dangdang ca seh pe chantu vialte hna Bawipa an cungah kan i lawm. Nang tu nih thluachuahnak pe ko hna law Bawipa ka Pathian nung bantuk hmailei caan hna zong a pe khotu kan si khawh nakhnga nang nih rawl ko khawhnak pe ko. Bawipa ka Pathian nung kan i timhmi cheuhra cheukhat zong Bawipa Bawipa ka Pathian nung nang tlinter ca kan i lawm tuk min thangṭhat si ko seh. Hmailei caan hna zong bantuk in peknak lungthin a neimi le Bawipa na sinah ṭhawng chin a pe chin lengmang tu kan si khawh nakhnga pakhat cio ṭuan kawl khawhnak hong pe law damnak zong hong pe law hmailei caan hna na sinah tampi a pe khotu kan si khawh nakhnga nang nih ṭuan kawl khawhnak pe cio ko. Tuchun kan nunnak kan chaw na sinah kan i chanh. Jesuh nih min lawng bochan lunglawm thlang cam kan biak Pathian nung. A hmasabik a caan ṭha ka petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ka sak ding te hi Bawipa nangmah ka chim bik ti si a luan cia thla thum ah khan Bawipa nih ka nun khuaruahhar in a ka cawmnak hla te si Bible cacang te zong a ka pek si cucu zei dah si ti cun Deuteronomy a ngan paruk a hme panga Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak na dawt lai timi te Bible cacang he khan thla thum chung hi atu tiang ka nunnak Bawipa nih khuaruahhar in a ka nun a ka cawm. Amah hlan cu Bawipa nangmah hi kan dawt bikmi, kan tlaihchan bikmi, kan bochan bikmi le ka herh bikmi caan ka pek bi hi nangmah si ko ka ti hlan khawh khi cu ka ti hlan chung khi cu ka nunnak ah hin pumsa duhnak le a dangdang thil nih khan a ka tei zungzal foi tuk in a ka tei lengmang sinain Bawipa nangmah hi ka duh bikmi ka herh bikmi ka bochan bikmi le caan ka pek bikmi le ka dawt bikmi cu nangmah hi si ko ka vun ti khawh hnu khin a nawlngaihnak chungah khan thuk deuh pin ka rak hlanter khawh i atu zing caan ah hika rami vialte nan dihlak zong nih Bawipa hi pakhatnak ah nan dawt bikmi nan tlaihchan bikmi nan i bochan bikmi nan herh bikmi amah si zungzal khawh nakhnga hi hla te hin thazaang rak la cio ve ti te kha sawm ka vun in duh hna. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Zeidang vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh bik e. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Bawipa, Bawipa, kan dawt bik, kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeizong vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan herh bik. Kan nunnak caah hin nang kan herh bik e Bawipa. Nang kan ngei cun kan nunnak tlam a tling Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan dawt bik, kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. kan duh bik. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan duh bik e. Kan tleichan bik kan thla hrimhrim ti lai lo. Bawipa, Bawipa, kan dawt bik kan tleichan bik kan bochan bik e Bawipa zeidang vialte nakin kan chim bik e Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan dawt bik kan tleichan bik kan bochan bik e Bawipa zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Bawipa nih sunparnak co ti ko seh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thangṭhat awk a tlak i sunparnak pek awk a tlak tukmi ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, tuchun caan ah Bawipa na fale hai Bawipa kan ṭhat tuk ruangah le kan fel tuk ruangah le na hmai ah Bawipa tlingmi kan si ruangah si loin ka Pa na dawtnak na vel a nganmi ruangah ka Pa hi vialte minung nangmah thangṭhat kho dingah Bawipa na tlang thiang ah na kan pumh i Bawipa damnak na kan pek na kan zaangfah i Bawipa caan ṭha na kan pekmi kan hmuh tikah ka Pa na sinah lawm loin kan um kho lo ka Pa na sinah lawmnak bia kan rak chim. Hallelujah sunparnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Sunparnak vialte ka Pa zungzal na ta si ko seh. Tuchun hika na tlang thiang kan phak kho hi ka Pa nangmah thawng a si. Bawipa na ṭhatnak le na vel ruangah a si caah ka Pa kan i lawm tuk mu. Bawipa tuchun Bawipa na tlang thiang kan rat tikah Bawipa kan mipum lawng hi Bawipa bia kan a phanmi si loin ka Pa kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak kan sining dihlak hi Bawipa phan i nangmah kan nunnak dihlak an thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ṭhan ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Caan kan hmannak ah Bawipa na kan umpi atu tiang lam na kan hruaimi cungah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa dong tiang lam kan hruai lo ka Pa na sunparnak rak kan hrawm lo Bawipa rak kan hmuhter ko tiah na sinah thla kan cam. Ka Pa na fale hna Bawipa na tlang thiang kan rat tikah hin ka Pa lungretheihnak phun zakip he rami an um. Vansannak phun zakip he rami an um. Damlonak phun zakip he rami an um i ka Pa thlarau damlonak he Bawipa lungrethei vansang in Bawipa na fale hna Bawipa ka Pathian nangmah an fuan penmi Bawipa an tampi ka Pa cu vialte hna cu Bawipa damter khotu hna ka Pa nangmah na si caah ka Pa kan i lawm tuk. Hallelujah lungrethei a rami hna le vansang a rami hna le Bawipa thinlung taksa dam lomi vialte hna nih Jesuh na min damnak hmu ko hna seh tiah Jesuh min thluachuahnak ka pek hna seh. Ka Pa lung in kirter hram hna la mu. Ka Pa caan tampi a Bawipa na tlang thiang ah kan ra ko nain Bawipa nangmah an tong ta loin kan thilri zong hi Bawipa na tlang thiang ah le na ke hram ah ṭhum ta loin ka pa kanmah ning pin Bawipa kan lawi tawn lungretheihnak chap chin in kan lawi tawn ka pa tu chun kan i pumnak hi ka pa cu bantuk si hram hlah seh ka pa kan thilrit vialte Bawipa nangmah ke hram ah Bawipa an ṭhum khomi le ka pa kan lungretheihnak kan vansannak Bawipa kan zeizong vialte na ke hram ah ṭhum khomi kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau in Bawipa kan bawm law Bawipa tu chun kan in thangṭhat tikah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak nih a kan lawmhter i nangmah kan thangṭhatnak nih Bawipa kan ṭhawnter i Bawipa damnak kan pek i ka Pa lawmhnak he lawi khomi an si khawh cio nak kha ding ca ka Pa nangmah nih Bawipa na Thiang Thlarau thianghlim Bawipa kan lakah cawlcang law kan nunnak ah Bawipa bia chimtu si ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl kan in sawm ṭhan. ṭhan ko a si. Bawipa kan i lawm tuk tu chun caan ah Bawipa kan Khrihfabu chungah hruaitu na kan khinhmi hna Bawipa Khrihfa upa siseh nu upa si hna seh mino upa si sia siama te si hna seh Bawipa praise and worship team si hna seh ka pa media group si hna seh a phun phun tein Bawipa na fale hna Bawipa na rian ṭuantu ding ah Bawipa na kan thim mission department zong Bawipa na kan thim Bawipa cu vialte hna cu ka pa kanmah fimnak in Bawipa na rian hi Bawipa ṭuan awk a ṭhat lo caah ka pa nangmah hmannak kan her nangmah dirpinak kan her Bawipa kan tlin lonak vialte ah Bawipa nangmah cu hong dir law Bawipa nangmah cu Bawipa kan phihkhar piak tu hong si ṭhan law ka pa kan hruaimi vialte hna caah Bawipa nun duhdim a petu le Bawipa lam ding lam ṭha hruaitu kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih Bawipa kan dirpi cio law Bawipa lam kan hruai cio law kan hmang cio ko te Bawipa nan sinah thla kan cam Bawipa nangmah nih na hman ahcun aw lungtikip te hmanh hi ka auter lai tiah Bawipa na ti Bawipa na fale na hai Bawipa lungtikip can ai ah Bawipa kan hmang law Bawipa ka Pathian nu kan hruaimi hna ca Bawipa zohchun awk tlakmi Bawipa kan siter ko kanmah hi Bawipa kan dir ahcun ka pa kan hruaitu kan hruaimi hna hmai ah hin Bawipa ningzak mualpho kan si ko lai ka pa kan hmai ah nangmah dir law ka pa nangmah mi hmai nih hmu hna seh law ka pa cu ti cun Bawipa hruaimi vialte hna nih Bawipa nangmah an thangṭhat khawhnak hnga ding ca hruaitu ṭha Bawipa kan siter law na thiang thlarau kan thuam ko ti Bawipa na sinah thla kan cam Bawipa nangmah dirpinak a thar in kan herh tuk atu ah lungdong le vansang in Bawipa kan tonmi harnak le lungretheihnak ruangah upa te hna hi Bawipa ummi tampi kan um ko lai nangmah nih thlarau in ṭhawnnak thar kan pe ṭhan law Bawipa a dong tiang tein Bawipa karhlang khomi kan siter ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam a si ka pa hruaimi vialte hna zong nih Bawipa ka Pathian nangmah duhning te Bawipa kan nunnak hi Bawipa caan kan hman i nangmah duhnak a zohmi kan si khawhnak hnga ding ca Bawipa na sinah thla kan cam member dihlak nih Bawipa nangmah ka din har tuk e ka pa ka din har tuk ka pa nangmah lam vawlei hi Bawipa ka Pathian nung thesa ram hi Bawipa a vakmi bantukin Bawipa thilrit in Bawipa kan vak hna vawlei ah hin ka pa cu caah nangmah nih pakhat cio kan nunnak kan thinlung ram ah Bawipa bia chim ṭhan law ka pa nangmah duh awk an hngal ti lomi hna le ka pa nangmah lam awk an hngal ti hna lomi hna le zarhpini caan ah nangmah thangṭhat awk hmanh a si tiah a hngal ti lomi Bawipa minung le ka pa zan caan ah Bawipa nangmah thangṭhat caan program kan neimi nih chut tiah ka pa nangmah thangṭhat awk hmanh a hngal ti lomi Bawipa minung kan tam tuk cang ka pa cu vialte hna cu Bawipa kan ngaithiam ṭhan law ka pa ka Pathian Peter ṭhangter tu ah ka pa ar na khuanter bantukin ka pa na fanu na fapa hna nangmah thangṭhatnak a hngal ti lomi Bawipa nun ṭhang tu ah Bawipa Thiang Thlarau nangmah cu rak khuang ṭhan ko te Bawipa na sinah thla kan cam an thinlung ah ka pa nangmah nih bia kan chim piak ko hna Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian nung rian ṭuan ṭhan lo ka pa cu ti cu nangmah thangṭhat Bawipa na kan sermi na fale hna nih Bawipa kan member dihlak in kan thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga ding ca ka pa kan zaangfah ko tiah ni sinah thla kan cam sual in a ṭemṭawnmi kan tam tuk rih Bawipa lungretheihnak nih Bawipa ṭemṭawnmi kan tam tuk rih zu a ṭemṭawnmi kan tam tuk rih ka pa luat lomi kan tam tuk rih ka pa cu vialte hna cu ka pa kan santlannak chung cio Bawipa nangmah nih kan kham lo ka pa kan luatter ko ti na sinah thla kan cam ka pa thong ah kan tla cang ka pa kan chuak kho ti lo ka pa chuahtu kan herh ka pa nangmah lawng lawng kan chuak kho tu na si ka pa sual thong ah tlami vialte hna ka pa muihnak chungah thinlung ah Bawipa thupi ka pa khuasami vialte hna nunnak hi Bawipa ka Pathian nangmah nih Bawipa bia chim ṭhan law ka pa ka Pathian ceunak cu Bawipa run thla ṭham ko ti na sinah zaangfah kan in nawl ka pa kan zaangfah ṭhan law kan member dihlak nih Bawipa hruaitu siseh member dihlak nih ka pa na pennak chungah lut i ka pa khamh hnangamnak a co ciomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa tu zan tu chun caan ah kan in hal ṭhan a si ka pa kan i lawm tuk kan fale vialte hna ca zongah tha kan cam ṭhan ka pa nangmah nih kum cheu chung lam ah na hruai hna i sianginn an kainak ah siseh ka pa ka Pathian an cawl an caknak cio na umpi hna i Bawipa thih lonak accident nak Bawipa meithal in i kahnak le Bawipa khuaruahhar phun zakip chung Bawipa na kan khampiak hna i kan fale siangkaimi vialte hna ka pa na umpi hna caah Bawipa kan i lawm tuk Bawipa nangmah nih lam hruai hna lo dong tiang Bawipa nangmah nih kilveng ko hna tiah thla kan cam nu le pa hna nih cun ka pa ka Pathian nung bus tiang hmanh kan thlah kho hna lo i ka pa an um kan kal an kalnak kan thei kho hna lo ka pa sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa Thiang Thlarau in Bawipa sualnak chung an tlak nak hnga lo An nunnak Bawipa kan kilven piak hna law ka Pa cuticun kan fale hna hi Bawipa nangmah kut chungah Bawipa him tein an um i ka Pa nangmah sunpar a ka langhter khotu an si. Nangmah Bawipa ka Pathian nung an hawile caah zohchun awk tlak nangmah caah tete ṭhan dir khawhnak kha ding caah kan fale vialte hna hi ka Pa nangmah nih hmang hna law ka Pa nangmah nih dirpi ko hna tiah Bawipa thla ka campiak hna Jesuh Khrih nih min thluachuahnak ka pek hna. Ka Pa ngakchia bik in Bawipa kindergarten college tiang a kaimi vialte ka Pa nangmah nih umpi hna law kum ti tiang lam hruai hna law teinak Bawipa nangmah nih pe ko hna. Anmah le cio ah Bawipa teinak an hmu i ka Pa awnnak an hmuh khawh cio nak kha ding caah ka Pa nangmah nih bawm hram ko hna tiah ni sinah thla kan campiak hna a si. Ka Pa ka Pathian nung cu lawng sri lo Bawipa rianṭuanmi vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa kan rianṭuan ruangah Bawipa na fale an ka Pa kan rianṭuan thabat ruangah ka Pa ka Pathian nung nangmah hi Bawipa kan in philh cuahmah cang. Bawipa kan rianṭuannak hmun zongah Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian kan leng ṭhan ko. Ka Pa rianṭuan khawhnak thazaang na kan pekmi damnak na kan pekmi ka Pa nangmah thawng si ti Bawipa fiang tein kan hngalh i Bawipa rian kan ṭuannak cio Bawipa nangmah cu lawmhnak bia chimmi kan si khawhnak kha ding caah rianṭuanmi vialte hna Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah thla ka campiak hna si. Ruahnak lungṭha Bawipa nih kan rianṭuannak hmun cio Bawipa kan pe ṭhan law Bawipa kan pawngkam ca Bawipa na te ṭha kan si khawhnak kha ding ca le Bawipa na thawngṭha chimtu ṭha kan si khawhnak kha ding caah Bawipa nangmah nih rianṭuannak hmun cio Bawipa na kan thlahnak si ti thei bu tein Bawipa rian na ṭuanmi kan siter cio ko te Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan a si. Bawipa kan i lawm tuk ka pa cu lawng si rih lo Bawipa crusade tuah ding zong Bawipa kan i tim ṭhan. Bawipa kan crusade ah Bawipa nangmah kan in sawm. Ka pa nangmah kan in sawm, ka pa nangmah kan in sawm, Thiang Thlarau ka pa nangmah kan in sawm. Nangmah cu ka pa kan Khrihfabu han cawlcang law, ka pa kan crusade zongah Bawipa kan telpi law. Ka pa tu lio caan ah Bawipa crusade timhtuahnak a ngei ko nain Bawipa kai dingah Bawipa timhtuahnak thinlung a ngei lomi Bawipa kan tam tuk rih. Ka pa cu vialte hna thinlung zongah Bawipa bia chim ṭhan ko. Ka pa minung le minung i sawmnak cu aw ka pa thin a hang i Bawipa ka Pathian nung buainak a chuak tawn. Cucaah Thiang Thlarau ka pa nangmah cu Bawipa ka Pathian nung hi crusade caah kan sawmpiak tu ah Bawipa nangmah si ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam hi. Mi tampi an kai khawhnak kha ding caah le mi tampi nih Bawipa na thawngṭha kan ngeih khawhnak kha ding caah le mi tampi nih ka pa ka Pathian nung Bawipa luatnak kan hmuh khawhnak kha ding caah kan crusade program dihlak hi Bawipa nangmah nih uk law ka pa nangmah nih kan hruai ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Nangmah kut chungah kan in chia ka pa nangmah nih Bawipa kan siapa zong Bawipa dam tein a phak i hika tluang tein Bawipa crusade kan tuah khawhnak kha ding caah Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan mino hna zong Bawipa praise and worship Bawipa ka Pathian nung leadership ṭawn dingah Bawipa an kal lai. Ka pa nangmah nih Bawipa an lamthluan ah Bawipa lam hruai ko hna. Ka pa nangmah nih dirpi hna law ka pa an kal leinak in Bawipa an lawi lei ah Bawipa hlawknak he an lawi i nangmah sin i rami lawmhnak he Bawipa an ṭin khawhnak kha ding ca ka pa an lamthluan ah lam hruai hna law ka pa hi kan mino hna hi ka pa nangmah nih Bawipa hmang hna law ka pa kan Khrihfabu ceutertu ah Bawipa nangmah nih dirpi ko hna te Bawipa na sinah thla kan cam. Ka pa tu lio caan ah Bawipa ka Pathian nu ka pa upa hna nih Bawipa ka Pathian nu kan mino hna hi Bawipa kan phan kho ti hna lo. Kan mino vialte hna hruaitu dingah Bawipa nangmah nih dirpi hna lo ka pa ka Pathian nu a lam kip in Bawipa nangmah nih ṭhanter ko hna, an lam thluan ah Bawipa nangmah nih dirpi ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam a si. Ka pa kan i lawm tuk hringhran Bawipa tu chun caan ah kan Khrihfabu nih kan herhmi cu Bawipa nangmah nih na theih dih ko. Ka pa taksa in Bawipa na kan pekmi thluachuah hi Bawipa tling dih ko. Ka pa kan i lawm tuk. Ka pa ka Pathian nu biakinn ṭha na kan pek, hall ṭha na kan pek. Ka pa hruaitu ṭha ṭha na kan pek. Ka pa ka Pathian nu chungah a chungah thilri ṭha ṭha na kan pek i cheuhra cheukhat zong ka pa kan i timmi tling khit khat tein Bawipa vulei in Bawipa kan ei awk hnga kan ngeih awk hnga a simi vialte Bawipa tling tein ka pa na kan pek ko. Ka pa sihmanhsehlaw Bawipa thlarau le thluachuah Bawipa kan in hal ṭhan. Ka pa nangmah nih kan zaangfah ṭhan lu. Thiang Thlarau Bawipa na rianṭuannak cu Bawipa kan Khrihfabu ah Bawipa tlung ve cang seh law ka pa. Ka pa dam lomi hna nih damnak hmu ve hna seh law. A luat lomi hna nih luatnak hmu ve hna seh law. Ka pa lungthin sivangmi vialte hna nih ka pa hnangamnak an hmuh ve hna kha ding ca Bawipa nangmah cu kan Khrihfabu ah kan Bawipa kan biakinn ah Bawipa hung cawlcang ding ah Bawipa kan in sawm ṭhan. Ka pa hmunhma kan in pek. Ka pa nangmah cu Bawipa hi ka hmun ah hin dir law. Ka pa nangmah nih Bawipa kan tawng law. Ka pa nangmah nih kan damter ko ti na sinah thla kan cam. Ka pa kan i lawm tuk hringhran Bawipa. Nangmah nih Bawipa ra lai mi caan zong Bawipa na thiang thlarau thianghlim lam kan hruai law. Ka pa na sunparnak langhter kho tu kan siter ko. Kan pastor te chung zong ka pa nangmah nih hmang chinchin hna law. Ka pa nangmah nih Bawipa ka Pathian nu khuaruahhar in dirpi hna law. Ka pa luan ci mi caan nakin a lat nih thluachuah Bawipa nangmah nih pe hna law. Ka pa cu ti cun kan Khrihfabu kan member vialte caah ka pa hruaitu ṭha tukhal ṭha dirhmun ah Bawipa si kho chin lengmang mi siter ko hna ti Bawipa an za thla kan cam piak hna Jesuh Khrih nih min thluachuahnak ka pek hna. Ka pa he na lian nu te chungkhar zong ka pa nangmah nih umpi ko hna. Bawipa tu caan tiang lam na hruai hna caah Bawipa kan i lawm tuk. Ka pa he na lian nu zong ka pa nangmah nih dirpi ko. Fale pasarih zohnak ding ah Bawipa a herhmi fimnak, a herhmi ṭhawnnak, a herhmi hruaithiamnak ka pa nangmah nih pe law. Ka pa cuticun Bawipa ka pa an ca pa cun ah Bawipa na dir i ka pa hmual pho lo tein Bawipa hi na chungkhar hi Bawipa thluachuah na pek hna i a ra lai mi caan ah an fale vialte hna i ka pa nangmah hman awk tlakmi nangmah hman rua na sunparnak langhter kho tu an si dih khawhnak kha ding ca ka pa thluachuahnak pe ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Ka pa ka ti lawm tuk mu. Bawipa kan herhmi vialte a thei dihtu ka pa nangmah nih ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko. Kan Khrihfabu nih Bawipa kan in herh tuk, kan in herh tuk, kan in herh tuk. Kan leng ve law ka pa kan telpi ve law ka pa lam kan hruai law kan lakah cawlcang ve ko sawh tiah Fapa Jesuh Khrih min sinah thla kan cam kan Pathian. Pathian cu ceunak a si, muihnak ceutertu a si. A chungah muihnak zeihmanh um lo, vawlei ca ceunak a si. Muisam zei ngei lo vawlei, a ceunak um seh a ti. A bia cu vawlei ca ceunak a si, a si. Pathian i hawikomhnak ngei i muihnak chungah kan um ahcun kan bia le kan tuahsernak in lih kan chim a si. Ceunak chungah kan um ahcun kan sualnak vialte cu Bawi Khrih nih a thenh cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian lihchim fial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo. Pathian cu ceunak a si, amah a zummi vialte kan chungah muihnak a um lai lo, ceunak khatmi kan si lai. Sualnak kan tuahmi ruangah muihnak zelmi kan nun cu a bia in ceunak chungah a kan hruai. Pathian i hawikomhnak ngei i muihnak chungah kan um ahcun kan bia le kan tuahsernak in lih kan chim a si. Ceunak chungah kan um ahcun kan sualnak vialte hna cu Bawi Khrih nih a thenh cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian lihchim fial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo, lai lo. Pathian cu ceunak a si, amah hmaiah kan sualnak a thup khomi hotal kan um maw? A thup kho kan um lai lo. Amah hmai kan chuah tikah kan thumi a lang dih lai. A vel in thiamcotermi kan si lai. Si. Sualnak kan tuah cun kan bia le kan tuahsernak in mi kan chim a si. Ceunak sungah kan um ahcun kan sualnak vialte cu Bawi Khrih nih a then cang. Cucaah kan sual lo kan ti ahcun Pathian nih chimfial a si. A bia cu kan chungah a um lai lo, lai lo. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah biakinn khat tein zumtu hna mah Pathian thangṭhat kho dingin rak chuak khomi nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Hi tuchun caan hi pumh dih in Church Council meeting zong kan neih caah kan caan atu hi 2:20 te lawng a si ko caah khan pathum pathum le minute 5 10 hrawng ah dih khawh kan i zuam lai i tuzan lei hika kan fale nih an chim cang ko nain biakinn zong dawh taktak in na kan ṭamhpiak. Chun nitlak bak mino chairman nizan ah ka chawnh le pahra le cheu ah atu bak hi inn ka phan a ti i cutluk bak cun an i zuam i cucu kan i lawm taktak. Biakinn nan ṭamhnak ah cu lawng si loin hladawh ṭha taktak na kan remhpiak caah kan i lawm. Ka kan chat chairman nih chim viar ko nain kan media in siseh, kan music in siseh, kan praise and worship in kan mino hna nan dihlak cungah kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tuzan lei i kai thimmi Bible cacang ka van rel colh ko lai i phungchim bawmtu dingah solo ka van thiah te lai i request ka van duhmi te um i cu nih cun solo van kan sak piak te lai. Bible ca ka rel dih in solo kan sak piaktu dingah Mike T. Van Bawi Zi nih phungchim bawmtu dingah solo a ka sak piak te lai ti kha van chim ta ka duh. Tuchun kai thimmi Bible cacang khika an tarmi Johan Thawngṭha dal 16nak relnak 8 in 11 le First Thessalonica dal nganak relnak 18 te ka van rel lai. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna. Keimah an ka zumh lo caah hin sualnak kongah an palh. Cun kei cu ka Pa sinah ka kal lai i nan ka hmuh ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kha kong ah an palh. Cun hi vawlei uktu pa hi a bia ceih a si cang tiah hin biaceihnak kong ah an palh. Cun Thessalonika dal nganak 18nak zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Jesuh Khrih chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Phungchim bawmtu dingah leng KT Van Bawi Zi solo sakpiak dingin Jesuh Khrih min in ka van sawm ta lai. ka dawtnak thu zia ka ruah ṭhan tikah mifel mithiam hna lakah kei na ka thim. Na dawtnak khuaruahhar bia nih a tlinh lo. Kan chim kho lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mit hmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si, na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na sermi pangpar fing le tlang dawh hna le saram phuntling le vate aw dawh hna nih na sunparnak an langhter lianngan bik pawl Hmanhseh kei cu santlai lomi ka si. Minung mit hmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si, na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Vancungmi lak i cung arfi ceu hna le rilipi hna le khuari thawng thang hna nih na sunparnak an langhter lianngan bik pawl hmanhseh kei cu mitling lomi ka si. Minung mit hmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si, na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na zaangfahnak thawng in tlanhmi ka rak si. A sunglawi tuk e na vel ngeihnak hi. Vancung sunparnak ro sung pek ka rak si. Kan chim cawk lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mit hmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si, na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zizi cungah lawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a awzai hmang chin ko seh, rianṭuannak zongah hlawhtlinnak hmu chin ko seh ti kha thluachuah van hal piak ta ka duhmi si thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tukum kum thong hnih le kum 21 November zarh thumnak tiang lam na kan hruai caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak dingah hi na hla dawh in siseh kan pum in maw Bawipa nangmah kan i thangṭhat i kan chaw kan va in nangmah kan i thangṭhat i maw Bawipa cu lawng si loin na bia i ruah ṭhan dingin atu caan zong maw Bawipa caan na kan pek i kei na salpa zong na thawngṭha chim dingin ka dir cang. Tlinnak tlaknak zeihmanh ka nei lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih maw Bawipa ka umpi law hi kan chimnak ah maw Bawipa kan dihlak kan i fian khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Maw Bawipa na cathiang kan rel cangmi maw Bawipa thluachuahnak kan pekpiak law kan dihlak caah hlawhtlinnak ah cang ko seh tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi tutan zarh ah a lar ngaimi le vei ngaimi zeidah a si tiah an hal hna ning law zeidek nan chim cio hnga? Kannih Laimi nih cun Kalaymyo ah kan fa kan nau le minung pakua rallokap nih an tlaih hna i thong ah an thlak hna i an hren hna i khoika an um kan thei lo ti kha kan i ceih bikmi a si men lai tiah kan Laimi a Taiwan ah cun a si men lai tiah ka ruah. Hi US ah atu lio a lar taktakmi khuaruahhar ngai a simi pakhat cu zeidah a si tiah cun Rittenhouse Clear nih minung pahnih bak meithal in a kah hna i cu meithal a kahmi hna a thimi hna cu bia an ceih i taza an cuai i phunthum bak in taza an cuai i cu taza an cuaimi cu taza an cuainak zongah mi pahnih na kah hna na thah hna an ti ko nain taza an van cuai i judge nih zeitindah a phi a pek hna i biakhiahnak a tuah ti ahcun not guilty ti bak ah a si. A sual lo ti bak ah tiah tuci minung pathum bak nih a sualnak kan hmu lo, a sualnak kan hmu lo tiah taza an cuaimi degree an chiahpiak i amah zong ai zumh lo. Amah zong khuaruahhar taktak in a um. A mitthli he bak a um. A luat ko nain a mitthli he bak a um i cu thawngpang cu atu lio ah a thang taktak i khuaruahhar ngai cu si. Minung a thah ko hna nain mi na thah hna an ti ko nain na sual lo an ti. I kan chan hi zei bantuk dah a si hnga ti hi ruah lo awk khi a ṭha hrimhrim lo. Biaceih bawi zong nih cucu an theih ko mi rumro na sual lo ti cu a zeitindah si hnga ti hi ruah lo awk ṭha lo khi si. Cu ve bantukin tuchun caan ah hin kum a dih deng Thanksgiving lai a si i hihi Thanksgiving kan ti pik paoh ah Turkey ti kan theih paoh ahcun Thanksgiving a si cang ti khi kan thinlung ah a um i cu ve bantukin Thanksgiving lai ahcun Turkey kan theih i Turkey kan hmuh paoh ahcun Thanksgiving kha kan thinlung ah a um. Cu bantukin kanmah Khrihfami zong nih hin zeidah kan herh taktak ti ahcun tuchun hi kai timh pahmi cu kum dongh lei a si nain pekchanhnak lei zong chim te ah a ṭha hnga maw ti khi ruahnak ka nei i Laitlang lei ah kan pekchanh cuahmah lio a si. Thawhbur zong a tam ngai i a i forhfial zong a hau hnga maw ti khi ka ruat pah ko nain hi te nih hin a ka thawngṭha chim a van ka thlen i cucu Thiang Thlarau rianṭuannak phun hra timi tuchun ah hin i ruah hna sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. I Thiang Thlarau kan ti tikah hin kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah kum 33 a tlong leng i rian a ṭuan i Rom ralkap pawl nih vailam cungah an tah i a thih hnu ni 40 ni 50 nak ah van ah a kai i cu van a kai i a kan cahtakmi tu nai i kan relmi Baibal cacang te kha si. Kei nih kan kaltak hna lai i cu kan kaltak hna lo a si ahcun nan caah ṭhawnnak nan hmu kho lai lo. Bawmtu nan hmu kho lai lo. Keimah ka um chungah hin cun kan bawmh ko hna zongah kan bawmhnak hna hi certain area hmunkhat kaa khat te lawngah a si. Cucaah cun kan kaltak hna lai i keimah kan kaltak hna hnu in bawmtu nan sinah ka rak thlah lai tiah bia a cahtakmi hna hi tuchun caan ah i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Jesuh Khrih kha atu ah hin nung rih seh law kan sinah hin um seh law a taksa in um seh law kan Khrihfabu sinah hong kan leng seh law a kan bawmh ngaingai ko lai. Asinain Indianapolis ah a taksa in a bawm kho ti hna lai lo. Kanmah nih cun kan i hlawkpi ngai ko hnga nain asinain midang caah bawmtu kha a si kho te hnga maw ti kha ruah lo awk a ṭha lo i cucaah cun kan kaltak hna lai i bawmtu ka van thlah lai a timi te kha van chim ka duhmi si. Hi Thiang Thlarau kan ti tikah hin a phunphun in kan Laimi nih kan i fian khawh ding ahcun zei he dah ka van tahchun ti ahcun phe ai kah mi nan um lai phe ka ah khin joker kan ti ahcun a zei poah ah ai hmang kho a sen zong ah ai hmang i a nak zong ah ai hmang i a dum zong ah ai hmang i a ṭil zong ah ai hmang i khi nih khin a tei bik i Cu he cun Thiang Thlarau hi ai lo i cu lawng si loin kan Laimi ah lasi tiah kan ti i tuanbia kan theihmi lasi. Lasi cu kan van tlaih in a phunphun ah ai thleng tiah timi kan rak thei i a si tak le a um tak lo cu kan hngal lo nain kan thinlung ah a caammi cucu a si. Thiang Thlarau kan timi hi cu bantuk a si. Nang le kei kan harsatnak te ah, kan chambaunak te ah, kan ṭhathnem lonak ah, cun kan herhnak ah hin a kan bawmchantu a si ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duh. Hi Thiang Thlarau kan ti tikah hin Thiang Thlarau ka a kan bawmh khawhnak ding le kan sin i rian a ṭuan khawhnak dingah nang le kei kan herh. Nang le kei kan herh, nang le kei nih kan cohlan a hau i kan donh ve a hau ti kha van langhter ka duhmi si. Asinain Thiang Thlarau ti pat in cu Thiang Thlarau nih cun Thiang Thlarau cu a fimmi, a thiammi, a dingmi si caah Thiang Thlarau nih thil ṭhalo kha a kan hmuhsak lo ti kha van langhter ka duhmi si. A fimmi si, a thiammi si. Bawlmarok lopi khin Thiang Thlarau nih hin kan nunnak hi lam a kan hruai lo ti kha hika van langhter ka duh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan pekmi hika pakhatnak ah Thiang Thlarau cu a kan bawmtu a si. The Holy Spirit is your helper tiah Johan Thawngṭha dal 16nak pasarihnak kan hmuh i cu ahcun sihmanhsehlaw biatak kan chim hna ka kal hi nan caah a ṭha deuh zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. Thiang Thlarau in Jesuh Khrih kha van ah a kal i taksa in um ti loin van ah a kal i a Thiang Thlarau thiang in tuchun caan ah nang le kei pumpak ah bawmtu ah kan i ser khawh. Innchungkhar ah bawmtu ah kan i ser khawh i Khrihfabu pi nih kan herh caan ah bawmtu ah kan i ser khawhnak ding hi cucu Thiang Thlarau cu a si. Asinain kanmah kan duh paoh in Thiang Thlarau kha minung kan sinah kanmah kan ruahmi kha Thiang Thlarau kha kan puh a si ahcun a caan ahcun Thiang Thlarau hi kanmah nih lam kan hruai tawn. Kanmah nih hin kan khi lam kan hmuhsak tawn i cu si loin Thiang Thlarau hi cu a kan bawmtu si. Kan ngaihchiat lio caan ah, kan mitthli tlak lio caan ah, harsatnak kan ton lio caan ah hin thazaang a kan pe i a kan umpi i lam a kan hmuhsaktu kha Cucu Thiang Thlarau a si. Tunai ka chim bantukin Jesuh Khrih kha a taksa in hi vawlei ah hin rak um sehlaw atu Thiang Thlarau a kan bawmh ning hin mi zapi kip cungah a kan bawm kho lai lo. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian nih hin Thiang Thlarau in tuchun caan ah hin bawmtu a kan pek i nang le kei tuchun caan ah zeitindah Thiang Thlarau hi ka tinco i zei in dah a ka bawmh ti kha tuchun caan ah i check caan kan za cang. Kan ngaihchiat lio caan ah, kan mitthli tlak lio caan ah, bawmh kan herh lio caan te ah minung nih cun i bawmh khawh lio caan a um i asinain kan i bawmh khawh lo a si ahcun khakha khoika hmanh kan va kal kho lo. Asinain hi Thiang Thlarau tu cu nang nih bawmh na hal a si ahcun bawmh na herhnak zawn te ah nang nih na her a si ahcun cucu an bawm khotu le an ṭanpi khotu kha kan biakmi kan Pathian Thiang Thlarau cu a si ti kha van langhter ka duhmi si. Hi Thiang Thlarau kan ti tikah thlarau hi tampi a um i cu thlarau tampi a ummi ahcun atu i kan biak hi kan zumhmi, kan ṭanh cuahmahmi, kan thangṭhat cuahmahmi hi cu kan nunnak ah hin lam ding te a kan kalpitu, lam ding ah a kan hruaitu Thiang Thlarau kha a si, a kan bawmtu a si ti kha pakhatnak a van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah Thiang Thlarau cu thiantertu a si i The Holy Spirit sanctify you tiah a ti. Cucu khoika dah kan hmuh ti ahcun Korin kuat khatnak dal ruknak relnak hleikhatnak ah a cheu cu cu bantuk cu nan rak si. Asinain sualnak in thianh nan si cang, Pathian sinah pekchanh nan si cang. Bawipa Jesuh Khrih min in le kan Pathian Thlarau thawngin Pathian he remter nan si cang. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau lo nih cun a tuah khawhmi thil khi um lo. Atu ah nang le kei kan thiannak hi Thiang Thlarau thawngin a si. Nang le kei cu ziah kan um ko ṭung zeidah kan thian lei tiah kan ti men hnga. Asinain hika ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a cheu cu cu bantuk nan si ti sualnak in thianh nan si cang Pathian sinah pekchanh nan si cang tuchun caan ah na nunnak na pum na sining kha Pathian sinah pekchanh na sinak in Cu pekchanh na sinak in Pathian nih an cohlan bakin Pathian hmaiah Pathian mit ah nang le kei cu a thiangmi kan si lo nain a thurhnawmpi kan si ko nain lihchim cuahmahmi kan si ko nain Pathian nih zei ah dah a kan cohlan ti ahcun a thiangmi ah kan cohlan. Hallelujah. Cucu misasawh kan si ti lo. Zumtu hna kan thiannak hi hi Thiang Thlarau nih a kan thianhter ruangah Thiang Thlarau nih lam a kan hruai i cu Thiang Thlarau thawngin cun nang le kei hi thiantermi cu kan si. Pathian mithmuh ah minung mithmuh ah cun kan thur men lai. Minung mithmuh ahcun ah a si ṭhan te ko lai, atu a ṭhan te ko lai, a si zungzal ko hin cu tiah kan ti men hnga. Asinain Pathian sin i pekchatmi na si cang ah si ahcun, Pathian sin i ai tel cangmi na si ahcun, Pathian sin i sual ngaihthiam na si a si ahcun, sual ngaihthiam cangmi na si ahcun Pathian tlanh cangmi na si ahcun Pathian nih kawh auh ciami na si si ahcun Pathian mithmuh ahcun a thiang in an cohlangtu Pathian nih aw hi ka fapa hi a thianghlim tiah an cohlan i amah sinah ṭhu dir kho ding cucu Pathian nih a kan cohlanmi cu kan si. Tahchunhnak ah van chim a si ahcun fapa tlau pa kha a pa sinin a neihchiah vialte a co dingmi vialte kha a pa sinin ai lak on i a va kal i a duhnak paoh ah Hrokhrolnak zong a va hman ko, zudin saeinak zong a va hman ko, Sihmanhsehlaw ni nikhat khat ah cun a nunnak in i a lung hong fiangmi cu zeidah a si ti ahcun i ka pa fa pei ka si cu hi tluk in sual palh in um ko hmanh ning law hi tluk in ṭhalo in um ko hmanh ning law ziah hitin ka um awk si ṭung lo tiah a thinlung in a van i thlehmi cu ka pa sinah ka kir ṭhan lai i ka pa nih a fa ah a ka cohlan lo hmanh ah a sinum a rianṭuantu si ding tal in ka va kal lai tiah a nunnak ah thlehnak a van neih tikah cun cu a kalmi vialte in cun sualnak palhnak pin va um ko hmanh sehlaw fa sinak tein khan a pa nih cun e na sual tuk ti loin a pa sin a phak tikah a pa nih fa sinak tein a rak co bantuk te khan nang le kei zong nih sual in thianh kan si cangnak pa sinak Pathian fa kan sinak hi hi thiang thlarau thawngin Pathian mit ah fapa tlaupa a pa nih a lekhan bantukin a cohlan ṭan bantukin le a pomhlawm bantuk te khan nang le kei zong hi pa mit ah Pa Pathian mit ah Thiang Thlarau thawng hin a thianghlimmi kan si. The Holy Spirit sacrifice you tiah a timi hi hika Thiang Thlarau nih hin kan nunnak hi a kan thianhter khotu cu Thiang Thlarau si. Nang le kei hi Jesuh Khrih kan tinco i sual ngaihthiam kan si si ahcun mithianghlim kan si tiah tuchun ah hin van langhter ka duhmi si. Cucu Thiang Thlarau thawngin a si. A pathumnak ah Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih he a kan lawhter. The Holy Spirit makes you more like Christ tiah a ti. Hi Thiang Thlarau nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan tikah hin zei he dah kan lawhter ti ahcun more like Christ. Khrih he hin loin hi Thiang Thlarau nih hin kan nunnak lam a kan si. Hi phorhlawtnak cu si loin Omaha kan umnak ah apartment kan hlannak hi dot thum a si i a lai dot ah kannih hi kan hlang i kan inntang ah hin minak he mirang he an i thleng cecua. I pakhat pa minak pa lam ah hin a ṭhu tawn i kan hei hmuh kan luh kan chuah pah hin kan hei hmuh pah tawn. A chawnh ngangai khi cu kan i chawn hna lo, a theih zong kan i thei hna lo. I voikhat te cu kan hong lawi ah kan innchungkhar te kan hong lawi ah khan a van kan chawnh le kan khuaruah har ngai. I zei ko dah herhmi si hnga tiah kan van chawnh cu zeidah a ti tiah cun nannih hi Khrihfa he nan i lo ngai ak thi. Ziah zeitindah na hmuh ka ti i aw kan hmuh ning hna ah Khrihfa nan si lai tiah kan ruah hna tiah a ti. Aw a si tak kan si ko tiah ka hei ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun hika more like Jesus, more like Christ tiah kan ti tikah hin kan nunnak ah hin hi Thiang Thlarau nih hin rian a ṭuan a si ahcun nang le kei pumpak kan nunnak ah hin kan tuah kan sermi ah hin hi Jesuh Khrih he hin dakaw a kan lawhtertu cu a kan hmuhtertu cu hi Thiang Thlarau hi a si. USA ah khua kan sa i rian hmun kip ka kip ah kan ṭuan i miphun tling lakah kan ṭuan i cu miphun tling lak i rian kan ṭuannak ah cun nang le kei hi Thiang Thlarau nih umpimi kan si si ahcun kan hawi le kha tahchunhnak ah kuak zumi kan si ahcun kuak zumi khaan te ah kan va kal ṭi ko lai. Minak he si zongah, Mirang si zongah, Spanish si zongah, misen si zongah kan vai kom ko lai. I kan um ning tein kan um ko lai nain hika Thiang Thlarau a tingcomi Thlarau nih more like Christ tiah a timi Jesuh Khrih he lawhter kan sinak ding cu kha zawn te ah khan nang le kei zumtu kan sinak ah hin hawi tuahmi paoh kha kan tuah ve ding a si lo i aw hiti tein kan ṭhut dir ning si kan nun ning ah kan cawlcangh ning ah kan tuahsermi kan holh rel te ah hin hi Khrih hi a lo chinchinmi kan lawh chinchin khawhnak ding cu nang le kei training kan kainak ding ah si lo nang le kei rawl kan ulhnak ding ah si lo Thiang Thlarau thawng hin a si. Cucu cu nih cun hika ah a langhtermi Korin kuat hnihnak dal thumnak hleiriatnak ah cun kannih caah hmai khuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i a mui a langh bang khin kan langhter. Thlalang chung i kan mui kan langh bantuk hin hi Thiang Thlarau nih hin kan nunnak ah rian a ṭuan si ahcun mi nih a kan hmuhnak ah more like Christ Khrih hi a langhter chin Khrih a kan hmuh khawhnak a si. Cucaah cun ECBC member kan dihlak zumtu kan dihlak hi Hi Khrih he a kan lawhtertu Thiang Thlarau si loin a caan ahcun nizan ah ka dam setsai lo ka ti i kan ṭhu i kan nu nih Netflix a van piah i cu ahcun Ghost timi zatka khi a luan cia kum kua kum hra i a rak minthang taktak mi te kha a van hmuh i Kei zong ka rak zoh ve bal i cu ahcun mintami tiyohsawng a simi minak nu kha a min cu ka van thei lo i cucu zeidah a si ti ahcun mithi tlawn khawhnak a nei i thla van cam i mithi van tlawng i cu mithi van tlawn in cun a chungah hin mithi ciami kha an hong lut i kha mithi cia aw cawi khan a van cawi i a van holh cuahmah i an nupi le maw an pasal le maw an kaltakmi he ah khan bia an i ruah. Bia an i ruah i cu bia an i ruah ahcun an pasal ṭhing bantuk, an nupi ṭhing bantuk, an kaltakmi an pipu bantuk khan bia he ti an i ruah i cu nu cu Cu bantuk i thla van cam i a chung i a hung luh lai ah hin cun zei he dah ai lawh ti ahcun ṭihnung ngai khi si. Asinain ka chim duhmi tu cu hi Thiang Thlarau kong ka chimmi tu cu kha bantuk i ṭihnung ngai in a suarhar ngai in a ummi Thiang Thlarau kong kha ka chim duhmi si lo. Jesuh Khrih kha kan hmuhter fiang tein kan tuahsernak ah, kan um kan kalnak ah, kan chim kan relnak ah hin Jesuh Khrih kha a kan lawhter. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Asinain Thiang Thlarau rianṭuannak kan ti i tlaber bur lo pi hna i kan um, zumh lo awk hna kan um a si ahcun ruah ding ngaingai khi si. Asinain a caan ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak hi zapi nih kan theih khawh lomi hi tampi a um ṭheo tawn. Hi a panganak ah Thiang Thlarau nih ṭuan duhnak a kan pek. Holy Spirit gives you more ministry tiah a ti. Hika rianṭuan duhnak thinlung Thiang Thlarau kan thinlung chungah kan nunnak ah a um a si ahcun rianṭuan duhnak ministry kan ti tikah hin ṭuan duh chinnak thathawhnak hi a kan petu a si. Korin kuat hnihnak dal 12 relnak pali in hleikhatnak ah a tampi a um nain ka van rel ti lai lo pakhat te thlarau laksawng hi a phunphun in a um sihmanhsehlaw cu laksawng vialte a petu hna cu thlarau ṭhiamṭhiam kha a si. Laksawng tampi Thiang Thlarau nih Pathian nih a kan pek i khattelei chim ahcun kan talent kan ti lai i hika hin talent tampi neimi kan um. Tunai ah kan fanu nih kan nungak nu nih hla kan sakpiak, Jem nu nih hla kan sakpiak, kha bantuk ka talent si. Atu hla ka sakter u law ruahpi dah sur lo ah kan talent kha ai dang cio. Cucu Pathian nih kan talent cio khan rianṭuan duhnak Pathian ram kauhnak ding caah cucu a kan pekmi hi rianṭuan duhnak a si. Atu ah kan ram ah harsatnak, rai le rai, ral, rai le ral a um tikah tampi thawhbur kan, kan ciah i thawhvo Khrihfabu in a si ah, sang in a si ah, khua in a si ah, a phoihsi tete in a si ah, thawhbur tampi tho ding kan si hna. Asinain kha kha nang le kei nih kan tuah khawhmi te, kan ti khawhmi te a si tikah cucu ṭuan duhnak, pek duhnak thinlung a kan petu zong hi hi Thiang Thlarau a si. Cu Thiang Thlarau dah ti lo ahcun atu ah zeitluk hmanh in hi Chinland Club siseh, CNF siseh, ong kan hal ko hna hmanh sehlaw na thinlung chung te ah thawh duhnak thinlung na neih lo si ahcun na pe nai sai lai lo. Pek duhnak thinlung te, ṭuan duhnak thinlung te a kan petu kha Thiang Thlarau cu a si. Cu Thiang Thlarau nih cun tuchun tu caan ah kan sining kha a kan hngalh i cute nih cun rian a ṭuan i nang le kei mission rian kan ṭuannak ah siseh, innchungkhar kan zohkhenhnak ah siseh, miphun a harsami kan bawmhchanhnak zong hi hihi rian a ṭuantertu laksawng a kan petu cu hi Thiang Thlarau thawng hin si. Kan thinlung chungah pe cang hme, thawh cang ca ti fialtu khi Thiang Thlarau si. Cucu a um lo si ahcun kan thawh hlei bal lai lo. Cu fialtu kan neihmi hi nang le kei tu chun caan ah hin fialtu kan nei. Na chungah ka chungah hi thawhtertu Thiang Thlarau kan nei ko ti kha van langhter ka duhmi si. Paruknak ah Thiang Thlarau nih intuar khawhnak a kan ngeihter. The Holy Spirit impact love tiah a ti. Rom cakuat chungah kan zoh tikah Rom panga relnak pathum in panga ah cun harnak kan inmi zong ah hin kan i lawm ko. Harnak kan inmi zong ah hin kan i lawm ko zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter. Harnak a caan ahcun harnak hi Laimi cu kan ing taktak. Asinain atu kan fa kan naule hi harnak hi an ing tuk lai lo. Ka chim lengmang, Sanyu Kawlram i duhtamara a rak simi fanu kha bia an rak hal i buh hi khoika an dah rat tiah an rak hal i khoika an dah a leh tiah cun buh bel in ra tiah a leh ti si. Atu kan fale zong hi cu khing cu an si. Pathian dawtnak thawngin kan sifak ko nain, kan harsa ko nain kan fale cu an i nuam ngai. Asinain nu le pa hi kan harsat ning van i tuak u law. Kha kan harsat mi nih khan dakaw atu kan rammi harsami refugee a tangmi hna hi intuar khawhnak thinlung a kan pek cu. Cucu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si. Intuar khawhnak cu intuar khawhnak kan timi hi hi van chim hau loin kan theih dihmi si. Minung kan nunnak ah hin harsatnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak kan ton caan hi tam tuk a um. Asinain intuar khawhnak pakhat te kan fiannak dingah van langhter ka duhmi cu Job nunnak kha si. Job nunnak ah zeitluk in dah a inn a tuar, a tak chung vialte ah hma nih a tlunh dih, a fale an thi dih, intuar awk khi a ṭha lo. Asinain cu a intuar khawhnak vialte zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau a si. A biakmi Pathian nih intuar khawhnak a pek i a nupi amah he naihniam cemmi hmanh nih Job hi na biakmi na Pathian hi hlaw ko cang, chiatserh ko cang, hi tluk i na intuarmi hi tiah a ti ko nain intuar khawhnak kha hi Thiang Thlarau nih hin a pek i cu intuar khawhnak nih cun zeidah kan hmuh ti ahcun Job nunnak ah zeidah a hmuh ti ahcun double blessing timi Job nih khan a hmuh. A intuarnak ni vialte a intuartertu kha hi Thiang Thlarau a si caah cucu a dongh tiang a zumh tikah Job nih a hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun hi a let hnih thluachuahnak kha Pathian nih a pek. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei zong nih hin harsatnak kan tuarmi, kan intuarmi vialte tuchun caan ah nang le kei nih ah a tam tuk e kan timi hi ni ni khat khat ah kan thluachuahnak si te ko lai ti kha van langhter ka duhmi si. Pasarihnak ah Thiang Thlarau nih ruahchannak a kan pek. Kan biakmi kan Pathian van ah a kai i hi vawlei ah a kan thlahtakmi cu a Thiang Thlarau a si i cu nih cun nang le kei ruahchannak a kan pek. Cu ruahchannak cu hope a si. Cu kan i ruahchanmi cu zeidah a si ti ahcun ni ni khat khat ahcun ka rum ve te lai i ni ni khat khat cu kai nuam ve te lai i ni ni khat khat cu ka fale hi an ṭhangcho ve te lai i ni ni khat khat cu zungzal nunnak hi ka hmu ve te lai ti hi nang le kei nih tuchun caan ah ruahchannak kan neihmi si. Cu ruahchannak kan neih lo a si ahcun atu ah hin nun kan huam ti lai lo. Tuzan lei in kan kal lai i ah hi vawlei kan nunnak hi zeihme santlai kan ti men hnga. Asinain tuchun caan ah hin ruahchannak kan neihmi hi cu Thiang Thlarau thawngin cun si. Thaizing kiptu ah hin kan nunnak a dih lai tiah ong kan ti hmanh hna sehlaw kan ruahchannak te nazi ṭem in a ni in a zarh in ruahchannak a kan petu hi kan biakmi kan Pathian Thiang Thlarau hi a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Rom 15 13 ah Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan i ruahchannak cu a ṭhang lengmang nakhnga ruahchannak hram Pathian nih cun amah nih zumhnak thawngin lunglawmhnak he daihnak he in khahter ko hna seh. Ruahchannak nih cun hmailei hika ah kan nunnak ah hin ruahchannak a kan pek i Cucu Pathian nih a kan pekmi si, Thiang Thlarau thawngin a si ti kha van langhter ka duhmi si. Hi pariatnak ah Thiang Thlarau nih chunglei lungpemnak a kan pek tiah a ti. Cucu minung nih hin a caan ahcun kan i fian khawh lomi hi thil tampi a um. Kan i fian khawh lomi cu Baibal ca kan rel i kan i fiang kho lo. Asinain Thiang Thlarau nih cu fian khawhnak cu a caan ah a kan pekmi um. Baibal siang kan kai ah Baibal ca kan relter i a kan reltermi chapter ah khan zei kha dah na uar cemmi passage a si. Zei nih kha dah na lung an ton cem? Na blessing verses tiah a kan ti. Na lung an ton cemmi, na lung an ṭhih cemmi, mu, na lung nai hmuih cemmi ti kha si. Cu cu kan hmu kho lo nain Bible ca kan rel deuh kan rel deuh tikah pakhat ahcun conflict bantukin a um ko nain ai kalhmi a lo nain khattelei kam ah a phi rak umtermi um. Cucu a caan ahcun kan fian khawh lomi kha Pathian nih fiannak hi chimhmi a si lo zongah amah Cathiang lila hin fiannak a kan peknak hi a um. I kan hnulei zong ka chim cang. Thaumi lawngte kan si ko i amah nih tette khanmi si hlawn sung pa nih ka van nolh ṭhan ko lai. Hi kan fian khawh deuhnak dingah. A chimmi cu kei cu tangcheu tangcheu cheupi ka kai lo a ti. Asinain kan khua khi Thiang Thlarau nih a ka fial i voi sarih taklawng hel a ka ti i kan khua khi thinghual in voi sarih cu ka hel i voi hnih voi thumnak ah cun nu thingphurmi pawl nih hin thingkung an van hau i churchur van ti ah hin ka ningzak le burbuk tangah kai dup tawn a ti. Asinain voi sarih bak ka van hel cu Pathian nih fiannak a ka pek. Chunglei fiannak a ka pekmi cu tang cheu pi hmah a kai lomi a ti i Bible ca hin mirang ca tam ngai cu. Asinain khi zong khi ol tein a rel. Atu kanmah cio zong kan mit zong a si. Bible ca khi mirang ca a simi hna Kan rel khawh lomi tam ngai cu, kan lakmi tam ngai cu kan van rel lai. Ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun chunglei in fiannak a kan petu, kan hngalh khawh lomi hngalhnak a kan petu hi kan Thiang Thlarau a si. Cucu nang le kei nih tuchun caan ah zarhpini kan i pumh tawnmi, Pathian kan thangṭhatmi zong hi kan i fian khawh lomi hi fiannak a kan petu cu kan biakmi kan Pathian Thiang Thlarau hi a si. Cu Thiang Thlarau cu nang le kei nih kan tinco a si ahcun hika i kan chimmi, hika i kan thangṭhatmi, hika i kan tuahsermi hi a kan pemtertu cu Thiang Thlarau a si. Cu nih cun rian a ṭuan ahcun Mirang nih zei a ti ti ahcun cucu conversion tiah a ti. Cucu enlightenment tiah Buddhist nih an hman i fiannak, fianpupnak khi, lungfiannak khi Thiang Thlarau nih hin a pek ti kha van langhter ka duh. Pakuanak ah Thiang Thlarau nih thlacam duhnak a kan pek. Tuchun caan ah nang le kei thlacam lo zong tampi kan um men lai. Thlacam hi zeidah a si ti ahcun Pathian he bia i ruah, Pathian he i hawikomh a si. Nang le kei nih tuchun ah nikhat ah rawl voithum, voili eimi zong kan um i cucu zei caah dah a si tiah kan paw caah, kan pum caah, kan nunnak ding caah hin a si. Cu ve bantukin Thiang Thlarau he bia kan i ruah i Pathian he bia kan i ruah si ahcun kan thlarau caah a si. Cu thlacam duhnak thinlung cu a kan pek. Hi hi ka chim tikah hin phundang si loin Khrihfabu ah thlacam duhnak thinlung, thlacam thiam kha a hau lem lo. Thlacam kha saupi bia ṭhaṭha bia dawhdawh kha thlacam khi Pathian nih a duhmi a si lem lo. Pathian thinlung tawng te i cam duhnak thinlung Pathian he bia i ruah khi si. Cucu cam duhnak thinlung khi Pathian nih Thiang Thlarau nih hin a tuahmi si. Kha thla cam hlah ti zongah a duh lomi an um. Bible caah Daniel kha kan hmuh. Daniel cu Jerusalem hoih in nikhat ah voithum lengmang thla cam. Cam hlah, na thi lai ti zongah a duh lo. A cam ṭhiamṭhiam, a cam ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin cam duhnak thinlung tuchun caan ah han a kan pek. Cu Khrihfabu zongah cam duhnak thinlung hika a neimi cu zarhteni ta caan te ah an rak chuak hna i kan pa bik a simi Pa Lalpa zarhkhat ah nithum a ka lai ṭawl i cucu Pa Lalpa a kik tuk hi zawtfah lio si hi i din pah ko ti zongah a hong ṭhiamṭhiam. Chim duhmi cu cu duhnak thinlung, duhsaknak thinlung kha Thlarau nih a kan pek ti kha van langhter ka duh. Cucu Rom pariatnak 26nak ah cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a der ngaingaimi kan si caah Thlarau zong cu kanmah bawm awkah khan a ra. Cuti Zeitintiah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram-aihnak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Thlarau nih hin Pathian kha a kan nawlpiak tiah a ti bantukin tuchun caan ah thla kan cam tikah hin cu kan thlacamnak nih cun Pa Pathian kha Thiang Thlarau nih hin a nawl in a va nawl ti kha van langhter ka duhmi si. I Daniel tunai ah kan chim i Daniel dal hranak kan rel tikah zeidah kan hmuh ti ahcun Daniel kha thla a cam i thla a cam liomi kha a thlacam kha Pathian nih a lehnak dingah hin ni zeizat dah a rau ti ahcun ni 21 dakaw rau cu. A thlacamnak kha vanmi nih an kalpi, an zuanpi, an zuanpi Pathian sinah kha karlak ah khan dawnkhantu a rak um ve i buaitu a rak um ve i hnahnoktu an rak um ve. a karlak ah he an rak buai i a rak kir lei cu ni 21 bak a rau. Va rel te u. Daniel dal hranak ah khan va rel te u. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun cucu Pathian nih hin Thiang Thlarau nih hin kan thlacamnak Pathian he kan i pehtlaihnak kha a kan hruai i Pa sinah khan a kan nawlpiak. Nang le kei thlacam duhnak hi Thiang Thlarau thawngin a si ti kha van langhter ka duh. A donghnak ah Thiang Thlarau nih mission rian ṭuan duhnak a kan pek. Tunai kan chim cang kha. Cucaah cun hi tam tuk kan van nolh ti lai lo. Lamkaltu dalkhatnak relnak pariatnak ah asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Cucaah cun Thiang Thlarau nih hin rianṭuan duhnak hika zawn in kau deuh in kau deuh chin in vawleicung khuaza ram kip ah hin ṭuan duhnak thinlung kha Pathian nih a kan pek i cu vialte cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. A tampi mi a um i cu chungah tuchun caan ah hi pahra hi ka van i thim i cu hna cu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih nih vancung i a kai i bawmtu a kan thlahmi hi nang le kei kan herhnak zawn ah bawmtu ah Thiang Thlarau a kan thlah. Cu lawng si loin kan thian lonak vialte in kan hnawmhnak vialte in a kan thiantertu hi hi Thiang Thlarau lawnglawng a si. Cun Jesuh Khrih he hin a kan lawhter i Pathian hmaiah tlumtla tein khua kan sak khawhnak dingah a kan thianter i a kan lawhter i cu a kan lawhtertu cu Thiang Thlarau a si. Cu lawng si loin hika ah thinlung a kan hmuhter, Pa thinlung kha a kan hmuhter. Pathian duhnak kha a kan theihter i Pathian thinlung kha a kan hmuhter i cu lawng si loin ṭuan duhnak thinlung, pek duhnak thinlung, tuah duhnak thinlung kha Pathian nih a kan pek. Intuar khawhnak zong kha Thiang Thlarau nih a kan pek i kan nunnak ah ruahchannak kan neih lo lio caan zongah ruahchannak a kan pek i cu ruahchannak in cun hmailei khua kan saknak dingah kar kan hlannak dingah hin amah Thiang Thlarau lila nih cun lam a kan hruai i tuah duhnak ti duhnak hi thlacam duhnak thinlung hi a kan petu Thiang Thlarau a si. Cucaah cun tuchun caan ah hika zumtu unau kan dihlak nang le kei zumtu kan si, Khrihfa kan si. Cu Khrihfa kan sinak ah hi phunhra kan langhtermi ah hin nang zei zawn te ah dah kei zei zawn te ah dah Thiang Thlarau nih hin rian a ṭuan ve ti check hna u sih law cu Thiang Thlarau nih cun kan nunnak ah lam kan hruai zungzal ko seh tiah ka bia ka donghter kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan va kan hman piaktu vialte na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van nolh ta ṭhan ka duh. Tuchun tuzan lei i kan theimi thawngṭha zong theitu ngaitu kan dihlak caah Pathian tu nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmaizarh crusade kong kha kan chim lengmang bantuk te hika bulletin ah khan a donghnak thawngthanhnak a donghnak tang zawn te khan caan karlak i caan van ngeitu mi tete hna kha kan van i ṭialmi hna um caah khan makhatte kha ai theih lomi na um sual ah bulletin kha rak kan check piak te law zan ah khan solo a kan sak piaktu ding hei ti bantuk pawl caan a kan tlaih piaktu ding chun ah kan ka upa Peter Cung Hum nih khan caan a kan tlaih piak te lai i zan tu khan upa pakhat nih a kan tlaih piak te lai. Sinain solo tete kha van i thiah chungmi nan um ca khan ka bulletin chungmi te kha van i zoh cio te ti te kha zaangfah kan van nawl ta hna. Hi te bantukin kan pum a hram thok in lai dong tiang lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmaizah caan zongah oh thanksgiving seh tu thaizing kip tu in crusade kan tuahnak cungah Pathian nih lam kan hruai in kan umpi seh law hmaizarh kan kar hlannak chungah mah tu nih kan kilveng kan pi hram ko seh ti te kha donghnak van chim ta ka duh. Cucun thaizing zan kha chairman thawngpang kan thanh bantuk ngaihchiatnak kan tonmi topinak kha si lai caah khan Cu hlan tawn bantuk tein hika lei ah a kan tawlreltu CCSO kan upa te pawl zong nih khan zei kan ti hnga zaanghlei kha va kan cawipiak ṭhan te ko rih u. Tuan deuh te zong in nanmah tu nih khan biakinn ah phak khawh va kan zuam piak te u ti te kha CCSO upa kha ka hmun te zaangfah kan van tawl nawl ta hna. Atu cu kan donghnak lei khan kan van kal ko lai i kan donghnak khan hla zali le 149 nak kha kan sa lai. Kan donghnak a Pu Chawi Thang thlacamnak in kan pumhnak kan donghter te hna lai. Thangṭhat ko. Bawipa kan pumhnak hramthawk in kan hal bantuk Bawipa nangmah nih a hramthawk in a dongh tiang zong lam na kan hruai cak kan i lawm i Bawipa na min kan thangṭhat fawn. Cu lawng si lo Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa na thiang kan sakmi seh na thawngṭha kan theihmi seh Bawipa na sin i raithawinak kan tuahmi vialte Bawipa nang tu nih a thar chuahnak kan pek piak ko ti zaangfah kan nawl. Cu lawng si lo a ra laimi caan chung zong Bawipa nang tu lam kan hruai law hmaizarh caan zong dam lawm tein Bawipa kan Khrihfabu tling tein na tlang thiang zong phan khomi kan si khawh nakhnga kan nunnak lamtlun lam kan hruai ko tiah khamhtu Jesuh Khrih min kan hal kan Pa Pathian. Amen.